Kada polisial tin un leiding ku ta responsabel pa pa dirigí e organisashon i e esun ku ta politikamente responsabel pa e maneho na kada polisial ta Minister di Hustisia. E esnan ku ta dirigí e organisashon i si nan tin nan dokumento ku ta mustra tambe ku nos a hasi tur nos intentonan anto esaki ta e resultado, e ora bo bo basa riba esei lo bo saka un konklushon. Ami ta sinti si ku e minister mes a pusha sierto kosnan ku e ta ta haña importante p'e. Pero a mi ta mira e resto di kuerpo polisial ta bastante na wèrki. Anto ora ki lo mester bai e ta nifiká invertí den dje, den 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 e organisashon, invertí den e hende, invertí den sierto materialnan tambe. So mi no ta komo detene momento kinan ku bo sa, mi ta kòrda tempu nan a sali un interakshon entre partidonan. Awor si abo no puntra komo leiding e ora mi bo no por bisa ku ta e minister. Awor si ta dokumentá ku abo a puntra e base di bo parti, anto e minister no a hasié òf no tabata por òf no tabata interesá, e ora ei esei ta riba e minister. I men nos mester hopi kla ku tin diferente partidonan i ku den gobernashon bo tin diferente prioridatnan i ya si bo hasi nan den forma ku e gobièrnu ke hasiel bo ta haña resultado ku nos tin awor akinan. Entonces mi no por kulpa Directamente cierto hendenan. Mi tin mi pensamentonan, nos ta evaluando, pasobra acorda cu bo tin varios organisacion ba nos a drenta, nos ta bes ta papiando cu hopi hende, nos ta bes ta mirando kico a sucede, nos ta yega na un conclusion si, pero e ta prematuro pa bo bisa awor aki nan bo sa cu ta leiding a faya riba tur e temanan aki.